ਸਤਨਾਮ ਸਤਨਾਮ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਜੀ। ਸਤਨਾਮ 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 ਜੀ। ਕੁਝ ਅੱਖਰ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਬੋਲੀ ਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਸਟ੍ਰੈਸ ਨਾਲ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ੋਰ ਲਗਾ ਕੇ ਬੋਲੀ। ਕੁਝ ਵਰਡ ਐਸੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸੌਫਟ ਪੋਲੇ ਬੋਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲਣ ਦੇ ਨਾਲ ਮਨ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਕੁਝ ਅੱਖਰ, ਕੁਝ ਸ਼ਬਦ, ਕੁਝ ਵਰਡ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹੁੰਦੇ, ਕੁਝ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲਣ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁੱਸਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੁਝ ਅੱਖਰ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਨੇ 35 ਅੱਖਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਉਚਾਰਨ ਬੜਾ ਸਖਤ ਹੈ, ਅਤੇ ਕੁਝ ਅੱਖਰ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਉਚਾਰਨ ਬੜਾ ਸੌਫਟ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਦਾ ਉਚਾਰਨ ਪੋਲਾ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮੰਤਰ ਵਿੱਚ 4 ਅੱਖਰ ਨੇ, ਕਵੀ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੂਰਜ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਕਹਿੰਦੇ ਵਾਹ ਵਾਹ ਹਾ ਹਾ ਗੱਗਾ ਰਾ, ਇਹ ਸੌਫਟ ਅੱਖਰ ਨੇ, ਮਤਲਬ ਪੋਲੇ ਬੋਲੇ ਜਾਂਦੇ। ਇਹ ਬੋਲਣ ਦੇ ਨਾਲ ਹਿਰਦਾ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਭਰ ਜਾਂਦਾ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਅੱਖਰਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਬੋਲਦੇ। ਇਹ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਲਵ ਨਾਲ ਭਰਨ ਵਾਲਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। Some words, some shabds, some mantras you say very softly, and they have a soft feel and a soft delivery. Some are more harsh, or even with anger. Some of the words that you say, that you use this stress and you put a stress differently on those mantras or on those words or on those sounds. There's 35 sounds in Gurmukhi, he said, as the standard sounds, and they're all different. And then a very famous saint wrote a description of the mantra Vaheguru, and it's 4 letters, combination of 4 letters, Vava, Vi, Va, He, Ha Ha, Ji, Gaga, and Ru, Ra. And they're all soft. He said all these are meant to say soft because that love and that devotion comes out of your heart when you speak them in that soft, polite, loving, devotional way, then they have an impact. ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ ਅੱਖਰ ਹੈ। ਲਵ, ਜੇ ਗੌੜ ਦੇ ਨਾਲ ਲਵ ਕਰਨਾ ਤੇ ਐ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਜੀ। ਸਤਨਾਮ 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 ਜੀ। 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 ਔਰ ਸਮਝਣਾ ਗੌੜ ਸਾਡੇ ਲਾਗੇ ਹੈ, ਗੌੜ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ। Understand that when you chant this, God is sitting with you, right with you, chanting with you. ਔਰ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ And love in your heart. ਸਮਝਣਾ ਗੌੜ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ, ਗੌੜ ਨੇਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਗੌੜ ਨੇਮ ਸਤਨਾਮ।
ਹੁਣ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੈ ਉਹ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ We're chanting God's name Satnam and Vaheguru, and He's right here sitting with you. ਔਰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਉਹ ਸਦਾ ਹੀ ਸਾਡੇ ਅੰਗ ਸੰਗ ਹੈ ਸਾਡੇ ਨੇੜੇ Chant with love and you'll experience right away that He's in every fiber and cell of your being. He's with you all the ਬਲੀਵ time. ਕਰੋ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੋ ਗੌੜ ਤੁਹਾਡੇ ਨੇੜੇ ਹੈ Feel that God is with you and next to you always. Vaheguru is with you and next to you always. ਹਾਂ ਚਲੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਸਵਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸੁਣੀਏ Now He wants to hear your questions. ਲਿਆਓ ਭਾਈ Who's first? First. I want to read every day maybe some mantras or japji or other like Banis. yes. What's food for every day for read in the morning maybe on sadhana? ਇਹ ਸਾਧਨਾ ਕਰਦੇ ਰਹੋ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਰੋਜ਼ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹਦੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਮੰਤਰ ਵੀ ਜਪਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਵਧੀਆ ਹੈ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਧਨਾ ਟਾਈਮਸ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਤੇ ਨਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਉਹ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਆਇਡੈਂਟੀ ਕਾਰਡ ਹੈ ਜਦੋਂ ਰੱਬ ਦੀ ਦਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਈਦਾ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਬੋਲਦਾ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਸਿੱਖ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਆਇਡੈਂਟੀ ਕਾਰਡ ਦਿਖਾ ਜਿਵੇਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਜਾਈਏ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਦਿਖਾ ਤੂੰ ਉਸ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਹੈ ਆਇਡੈਂਟੀ ਕਾਰਡ ਮੰਗਦੇ ਉਹ ਫਿਰ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨੂੰ ਯਾਦ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਆਇਡੈਂਟੀ ਕਾਰਡ ਹੈ ਪੁਰਾਤਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਲਿਖਿਆ ਜਪ ਨਿਸ਼ਾਨ ਨਿਸ਼ਾਨ ਮਤਲਬ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਆਇਡੈਂਟੀ ਕਾਰਡ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਦਰਗਾਹ ਦਾ ਆਇਡੈਂਟੀ ਕਾਰਡ ਹੈ ਔਰ ਜਾਪ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਦਾ ਆਇਡੈਂਟੀ ਕਾਰਡ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਪ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰਿਆ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਔਰ ਜਾਪ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਦੋਨਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰੋ He said the identification card to enter when you die, to enter into the gate of heaven you could say, or to the gate of bliss. ਦਰਗਾਹ ਦਾ ਗੇਟ ਪਾਸ ਜਪਜੀ In order to get past it, they'll say, who are you? And you say, I'm a student of Guru Nanak. And they say, oh, where's your passport, your ID card? And the passport is Japji. The ID card is Japji. He says Japji is that important and that powerful. It's the mark of being a student of Guru Nanak. And that's everything. So it's amazing that you do that. He said, and also the same way, you have the ID card of Guru Gobind Singh, the 10th, where we went to the mountains in Hemkund. That's Japsa. That's the one that you should do to add with Japji every day in the morning. That's Japsa. That's the ID card of Guru Gobind Singh. Jap Sahib and Japji Sahib read. Different. Japji you already do, Yes. right? Yes. And he said, no, you should do also Japsa in the morning with it. ਦੋ ਬਾਣੀਆਂ ਸਿੱਖ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜਪਜੀ ਤੇ ਜਾਪ For a Sikh, which means a learner, someone who is learning, there's two banis that are important and a must, Japji and Japsa. ਉਹਦਾ ਹੁਕਮ ਤੇ ਹੈ ਪੰਜਾਂ ਬਾਣੀਆਂ ਦਾ The hukam for a practicing Sikh is that you do all 5 of the morning daily banis. But these two are essential. ਬਸ ਜ਼ਰੂਰੀ ਜਪਜੀ ਤੇ ਜਾਪ They're important. ਚਲੋ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲ ਕਰੋ ਕੈਮਰਾ Put the camera on you guys. ਇਹਨਾਂ ਵੱਲ on Satyajot. ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵੱਲ ਕੈਮਰਾ ਵਾ ਇਹ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰਦੇ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਾਧਨਾ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਖਵਾਉਣੇ ਆ ਅਸੀਂ ਜਪਜੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਤੇ ਇਹ ਵੇਖ ਲਓ ਕਿਹੜਾ ਦੇਸ਼ ਤੁਹਾਡਾ Where are you from? I'm from Russia and Ukraine and live on ਇਹ ਵੇਖ ਲਓ ਯੂਕਰੇਨ ਦੇ Russia and Ukraine. ਹਾਂ ਯੂਕਰੇਨ ਤੇ ਰੂਸ ਵਰਗੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਉਧਰ ਦੀ ਬੋਲੀ ਉਧਰ ਦਾ ਕਲਚਰ
ਪਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਜਪਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਆ। He's saying to the camera, he was saying that put the camera on her and show people who are watching, because there will be a lot of Punjabi people watching. He said, you guys don't get up even in the morning and practice anything. She's from Russia, from some other place, and gets up and practices japji, and that's so inspiring, and they should learn from you that they should get up and do japji every day. ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਣੇ YouTube ਚੈਨਲ ਤੇ ਕਰਾਂਗੇ। Because people will see this on YouTube and all. ਚਲੋ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਪੁੱਛ ਲਓ ਕੋਈ ਸਵਾਲ। Next question. Who had a question? ਇੱਥੇ ਰੱਖ ਲਓ, ਇੱਥੇ ਰੱਖ ਲਓ। Maybe you can put it there. And sorry, ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ। then you can try and kind of see everyone. Person. What is identification of the person? ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਗੁਰਕਾਰ ਸਿੰਘ ਚੰਗਾ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਗੁੱਡ ਪਰਸਨ ਹੈ। ਗੁੱਡ ਪਰਸਨ ਦਾ ਆਈਡੀ ਕਾਰਡ ਕੀ ਹੈ? ਪਰ ਜੇ ਲੱਗਿਆ ਜੇ ਕੁੜੀਆ ਉਹਦੇ ਗੁੱਡ ਪਰਸਨ ਤਾਂ ਕਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁੱਡ ਪਰਸਨ ਤਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖ ਹੋ ਕੇ ਤੇ ਇਹ ਮੁੰਨੀ ਜਾਂਦੇ ਆ ਦਾੜੀ, ਤੇ ਇਹ ਗੈਰ ਸਿੱਖ ਹੋ ਗਏ ਉਧਰ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਗਏ ਤੇ ਸਿੱਖੀ ਨੂੰ ਧਾਰਨ ਕੀਤਾ ਤੇ ਵੇਖੋ ਸਿੱਖਾਂ ਵਾਲਾ ਰੂਪ ਧਾਰਨ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਲਈ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਦੇ, ਪਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਗੁੱਡ ਪਰਸਨ ਦਾ ਆਈਡੀ ਕਾਰਡ ਕੀ ਹੈ? ਚੰਗਾ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਮਿਲਦੇ ਗੁੱਡ ਪਰਸਨ ਦਾ ਆਈਡੀ ਕੀ ਹੈ? ਗੁੱਡ ਪਰਸਨ ਦਾ ਆਈਡੀ ਦੋ ਹੈ, ਇੱਕ ਬਾਹਰੀ ਤੌਰ ਤੇ ਆ, ਇੱਕ ਅੰਤਰੀਵੀ ਤੌਰ ਤੇ। ਬਾਹਰੀ ਤੌਰ ਤੇ ਗੁੱਡ ਪਰਸਨ ਦਾ ਆਈਡੀ ਆ ਕਿ ਚਲੋ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖ ਆ ਉਹਨੂੰ ਸਿੱਖ ਚੰਗਾ ਲੱਗਣਾ। ਦੂਸਰਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਘਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਿਯਮ ਹੈ ਉਹ ਦਇਆ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ। ਸੋ ਪਹਿਲਾ ਪਿਆਰਾ ਦਇਆ ਸਿੰਘ, ਦੂਜਾ ਪਿਆਰਾ ਧਰਮ ਸਿੰਘ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦਇਆ ਤੇ ਧਰਮ ਹੈ। ਧਰਮ ਮਤਲਬ ਆਪਣੇ ਨਿਯਮ ਵਿੱਚ ਪੱਕਾ ਹੈ ਤੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਦਇਆ ਹੈ ਕਿਸੇ ਵੀ ਜੀਅ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇਹ ਸਿੱਖ ਹੈ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਦਇਆ ਕਰਾਂ, ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰਾ ਹੈ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਦਇਆ ਕਰਾਂ। ਉਹ ਜੋ ਵੀ ਦੁਖੀ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਸਿੱਖ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਗੈਰ ਸਿੱਖ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਮੁਸਲਿਮ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਕੋਈ ਵੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਦਇਆ ਹੈ। ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਹਤਾ ਹੋ ਧਰਮ ਦਇਆ ਕਾ ਪੂਤ ਜੀ। ਦਇਆ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਗੁੱਡ ਪਰਸਨ ਦੀ ਹੈ। Compassion. ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਕੀ ਕਹਿਣਾ। He says there's two main points, two ID cards that you would look at and that you would look for. One, the first two pyaras, it's a whole history which I can explain later, but the two were daya. First quality of a good person is they are compassionate to not the people that they think are theirs, their family, their religion, their lifestyle, their friends, but to the ones who don't deserve any compassion, to the ones who don't deserve any sort of, in their mind, anything, but they have that concept and quality of being deeply inherently compassionate to other people. Then the second one is dharam, which means whatever path they're on, they're confirmed in their path. They're not wavering. They're not searching. They're not going left and then right and then one thing from here, one thing from there. They find something and they choose it and they stay steady, no matter what it is, for their life path, their lifestyle. Dharam means lifestyle. Right? The lifestyle is confirmed and stable and steady and towards God, in some way towards God. Those are the two ID cards of a good person. ਦਇਆ। ਸਾਡੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇੱਥੋਂ ਭਾਰਤ ਵਰਸ਼ ਦੇ ਗ੍ਰੰਥ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਧਰਮ ਦਾ ਮੂਲ ਦਇਆ ਹੈ। ਧਰਮ ਇੱਕ ਪਹਿਰਾਵੇ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿ ਈਸਾਈ ਧਰਮ ਹੈ ਜਾਂ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਡਾ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰਾ ਸਟਾਈਲ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਜਿਵੇਂ ਫੌਜ ਹੈ ਉਹਦੀ ਇੱਕ ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਡੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਹੈ। ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਧਰਮ ਹੈ, ਧਰਮਾ ਹੈ, ਉਹ ਦਇਆ ਤੇ ਖਲੋਤਾ ਹੈ। It's compassion and mercy. Right? I mean, mercy is a bad way because it means that you're being merciful to someone, but compassionate. In that way, you're forgiving and overlooking of their problems and the nature or whatever it may be that may be disturbing you or hurting. ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸਾਂਝਾ ਧਰਮ ਦਇਆ ਹੈ।
ਰੂਸ ਦਾ ਵੀ ਧਰਮ ਦਇਆ ਹੈ, ਭਾਰਤ ਦਾ ਧਰਮ ਵੀ ਦਇਆ ਹੈ, ਯੂਕਰੇਨ ਦਾ ਧਰਮ ਵੀ ਦਇਆ ਹੈ, ਅਮਰੀਕਾ ਦਾ ਵੀ ਦਇਆ ਹੈ। ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਵਿੱਚ, ਜਿਸ ਜੀਵ ਵਿੱਚ ਦਇਆ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ। Every land has daya as their first principle of their dharma. Compassion is their first role. You look at the Tibetans, you look at the Indians, you look at the Russians, you look at even Americans, he said. Even Americans. They have some sort of a level of compassion in the roots of their system. ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਰੋਂਦੇ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਰੋਂਦਾ ਨਹੀਂ, ਹੱਸਦੇ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਹੱਸਦਾ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। He said, there's a saying in Punjabi that whatever person doesn't see another person crying and they join them crying, or they see another person laughing and they join them laughing, they're not a real person. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੁਖੀ ਜੋ, ਮੈਂ ਦੁਖੀ ਹਾਂ। If you're in pain, then he's in pain also. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਖੁਸ਼ ਜੋ, ਮੈਂ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ। And if you're happy, then he will feel happy also. ਗੋਡ ਵੀ ਇੰਦ ਕਰਦਾ। ਚੌਪਈ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਲਿਖਿਆ, ਸੰਤਨ ਦੁੱਖ ਪਾਏ ਤੇ ਦੁਖੀ, ਸੁਖ ਪਾਏ ਸਾਧਨ ਕੇ ਸੁਖੀ। ਜਿਹੜੇ ਗੌਡ ਦੇ ਭਗਤੀ ਕਰਦੇ, ਜੇ ਉਹ ਦੁਖੀ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਗੌਡ ਦੁਖੀ ਹੁੰਦਾ, ਜੇ ਉਹ ਸੁਖੀ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਗੌਡ ਸੁਖੀ ਹੁੰਦਾ। He said it's written in one of the prayers of Gurwinder Singh that even when God is in pain or suffering and somehow showing that suffering, then the devotee is also suffering. And when God is happy and merciful and blissful, then they are also feeling the same thing. God's actions. ਪੁੱਛੋ ਜੀ। Other questions? ਦੱਸੋ ਸ਼ਾਂਤੀ, ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ। Question है बख्शी ने खुशी है ते question ने ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਮੈਂ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਉਹਦਾ। If you have one, then ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਚੰਨਨ ਕੌਰ ਜੀ। Sat Santokh. ਚਲੋ ਚੰਨਨ ਕੌਰ ਵੀ ਚੰਗਾ। That's your name, Channan Gaur. Channan. Any question? I'm just very grateful you're here. What was the question? ਕਹਿੰਦੇ ਬਸ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਏ। Question? ਕੋਈ question ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। We'll talk about the story of the son Okay. of Baba. ਅਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਗਿਆ ਸੀ ਡੇਰਾ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ, ਉੱਥੇ ਬਾਬਾ ਸ੍ਰੀ ਚੰਦ ਦਾ ਤਪ ਸਥਾਨ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਲ ਲੰਬਾ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਲਕਸ਼ਮਣ ਦਾਸ ਨੂੰ ਤੁਰਾ ਕੇ ਵਾਪਸ ਲਿਖਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਾਣੀ ਥੋੜਾ ਸਿੰਪਲੀ ਰੱਖਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਉਹ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸੀ। ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਦੋ ਸੁਪੁੱਤਰ ਹੋਏ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ। Guru Nanak had two sons. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਦੋ ਸੁਪੁੱਤਰ ਹੋਏ। ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਮ ਸੀ ਸ਼੍ਰੀ ਚੰਦ, One was Baba Sri Chand, ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਮ ਸੀ ਲਖਮੀ ਚੰਦ। one was Lakshmi Chand. ਔਰ ਸਾਡੇ ਸਿੱਖ ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕੁਛ ਵਿਦਵਾਨ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਭਾਵਨਾ ਰੱਖਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬਾਬਾ ਸ਼੍ਰੀ ਚੰਦ ਸੀ ਉਹ ਸ਼ਿਵਾ ਅਵਤਾਰ ਸੀ, ਸ਼ਿਵ ਜੀ ਦੇ ਅਵਤਾਰ ਸੀ। ਜਿਹੜੇ ਬਾਬਾ ਲਖਮੀ ਚੰਦ ਸੀ ਉਹ ਬ੍ਰਹਮਾ ਜੀ ਦਾ ਅਵਤਾਰ ਸੀ। Well, then in our Sampradaya, in our tradition, we've had people that say that Baba Sri Chand was an avatar of Shiva and Lakshmi Chand was an avatar of Brahma. ਔਰ ਬਾਬਾ ਸ਼੍ਰੀ ਚੰਦ ਜੋਗੀ ਸਨ And Baba Sri Chand was a yogi. ਤੇ ਬਾਬਾ ਲਖਮੀ ਚੰਦ ਭੋਗੀ ਸਨ। And Baba Lakshmi Chand was a bogi. That's the opposite of a yogi. Enjoys life, pleasure, and ਉਹ ਗ੍ਰਸਤੀ ਤੇ ਉਹ ਜੋਗੀ ਬ੍ਰਹਮਚਾਰੀ। one was a family man and one was a brahmachari, means a celibate and a renunciate. ਔਰ ਸ਼ਿਵ ਜੀ ਦੇ ਥਾਂ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੰਦਿਰ ਹੈ, ਬਾਬਾ ਸ਼੍ਰੀ ਚੰਦ ਦੇ ਵੀ ਥਾਂ ਥਾਂ ਤੇ ਸਥਾਨ ਬਣੇ। Shiva has many places of worship and places where he went where they worship him, and Baba Sri Chand has the same. ਔਰ ਲਖਮੀ ਚੰਦ ਦਾ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਥਾਂ ਹੈ ਤੇ ਬ੍ਰਹਮੇ ਦਾ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਮੰਦਿਰ ਹੈ। And Brahma has only one place in the whole world where he is really worshipped. ਔਰ ਬਾਬਾ ਲਖਮੀ ਚੰਦ ਦਾ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਮੰਦਿਰ ਹੈ, ਡੇਰਾ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ।
And Baba Lakshmi Chand also only has one main temple, and that's in Dera Baba Nanak, where we were. ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਭਾਵਨਾ ਕਰਦੇ ਵੀ ਉਹ ਸ਼ਿਵ ਜੀ ਸਨ ਤੇ ਉਹ ਬ੍ਰਹਮਾ ਜੀ ਸਨ. That's why people say that Baba Sri Chand was the lineage of Shiva and Baba Lakshmi Chand of Brahma. ਤੇ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਇਆ ਕਿ ਬਾਬਾ ਲਖਮੀ ਚੰਦ ਜੀ ਸ਼ਿਕਾਰ ਖੇਲਣ ਵਾਸਤੇ ਗਏ. Baba Lakshmi Chand went out to hunt one day. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਖੇਲਦੇ ਹੋਇਆ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਧਾਰ ਕੀਤਾ. He went out and he killed many animals. ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਬਾਬਾ ਸ਼੍ਰੀ ਚੰਦ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਆਏ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਬਾਬਾ ਸ਼੍ਰੀ ਚੰਦ, ਲਖਮੀ ਚੰਦ ਤੈਨੂੰ ਲੇਖਾ ਦੇਣਾ ਪੈਣਾ, ਤੂੰ ਇੰਨੇ ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ, ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਦੀ ਦਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੇਖਾ ਦੇਣਾ ਪੈਣਾ. When Lakshmi Chand came back and met Baba Sri Chand, who was there in his meditation, Baba Sri Chand told him, Lakshmi Chand, you are going to have to account for all these souls that you killed, and when you go to God, you're taking that karma with you. You're going to have to give an account of all of these things that you killed. ਅੱਛਾ, ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਲੇਖਾ ਹੀ ਦੇ ਆਉਣੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਲੇਖਾ ਹੀ ਦੇ ਆਉਣੇ ਰੱਬ ਦੀ ਦਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹੋਰ ਕੰਮ ਫੇਰ ਕਰ ਲਾਂਗੇ. Lakshmi Chand said, oh, I have to do that. Okay, I'll go right now and I'll go take an account of my ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਘੋੜੇ ਤੇ ਚੜੇ, He jumped on a horse. ਆਪਣਾ ਬੱਚਾ ਧਰਮਚੰਦ ਨਾਲ ਲੈ ਲਿਆ, He took his little son with him. ਆਪਣਾ ਕੁੱਤਾ ਵੀ ਨਾਲ ਲੈ ਲਿਆ, His dog also went with him. ਹੋਰ ਸਮਾਨ ਵੀ ਘਰ ਦਾ ਲੈ ਲਿਆ All ਨਾਲ, of the stuff from his house got ਜ਼ਰੂਰੀ piled on the ਜ਼ਰੂਰੀ, horse, the ਔਰ important ਕਹਿੰਦੇ things. ਚੱਲੇ ਦਰਗਾਹ ਨੂੰ. And he told them, let's go, we're going to the gate of heaven. ਉਹ ਕਿਸੇ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਬਾਬੇ ਸ਼੍ਰੀ ਚੰਦ ਨੂੰ Someone went to tell Baba Sri Chand that this is what Okay. Lakshmi Chand is doing. ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਤਪ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਬਾਬਾ ਲਖਮੀ ਚੰਦ ਤੇ ਰੱਬ ਦੀ ਦਰਗਾਹ 'ਚ ਲੇਖਾ ਦੇਣ ਚੱਲਿਆ, ਉਹਦੇ ਤੁਹਾਡਾ ਵੰਸ਼ਜ ਧਰਮਚੰਦ ਵੀ ਨਾਲ ਲੈ ਚੱਲਿਆ. He said, you're sitting here meditating and enjoying that peace. Lakshmi Chand has decided he's going to heaven already, and he took his whole family with him. Not only that, he took your nephew, would be, or his son, his little baby with him. ਅੱਛਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਬੈਠੇ ਲੰਮੀ ਬਾਹ ਕੀਤੀ, Baba Sri Chand was sitting on the earth and he did his prayer and made his ਔਰ arm ਫਿਰ go really long. ਉਹਨਾਂ ਲਖਮੀ ਚੰਦ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ, ਤੂੰ ਜਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਜਾ, ਆ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਧਰਮਚੰਦ ਹੈ ਇਹ ਦੇ ਜਾ. He said, wherever you're going to go, my brother Lakshmi Chand, you go. But you're not taking this little boy with you. Give him to me. And he took him. ਔਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਵੰਸ਼ ਚੱਲੀ, ਧਰਮਚੰਦ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਹੁਣ ਬਾਬਾ ਸਰਬਜੋਤ ਸਿੰਘ ਬੇਦੀ. Okay. Then Guru Nanak blessed that small boy. Dharam Chand was his name, and he was in the line of Guru Nanak, not a guru, but he was in his family, and his line continues till now. Utte bhi milya si beti jinna nu chola rakhde kher karde utte Guru Nanak Sahib ji da chola. ਹਾਂ, ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਬੇਬੀ ਹੈ ਨਾ ਫਿਰ ਬੇਦੀ ਬਹੁਤ ਵੰਸ਼ਜ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਪਰਿਵਾਰ. ਅੱਛਾ ਜੀ. So that line continued after Guru Nanak, this baby line, which was his family line. Lakshmi Chand usi ਵੇਲੇ, ਉਹ ਤਾਂ ਚਲੇ ਗਏ. so Lakshmi Chand, his brother, never came back with the rest of his family, and he only, Baba Sri Chand, saved the young boy. ਉਹ ਚਲੇ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਚੱਲਾ. He went to account for his self-account. ਇਹ ਰੱਬ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਰੱਬ ਹੁੰਦੇ ਆ. Because the son of God, a son of God, who knows and understands God, he can do whatever he wants. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਗਾਡ ਸੀ, Guru Nanak is like God, an avatar of God. ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਗਾਡ ਸੀ. His son was also the same. ਚਲੋ ਹੋਰ ਪੁੱਛੋ. Other questions? I'm still confused. Is it so, is Lakshmi Chand went off into the ethers? Yes. And He went because he realized the weight of what he had done, and he said, well, I'm not going to wait to account for that and suffer. I'm going to go now and bow my head and account for it. okay, so He it was wasn't, also son of Guru Nanak. Yes. so it was still a good ending from him. ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਚੰਗਾ ਐਂਡ ਹੈ ਲక్ష్ਮੀ ਚੰਦ ਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ. ਉਹ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਰੱਬ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦਾ ਕੌਤਕ ਹੈ.
ਉਹ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਉਹ ਚੰਗਾ ਹੀ ਐਂਡ ਹੈ, ਕੋਈ ਦੁਖੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਆਪਣਾ ਸਰੀਰ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ, ਸਰੀਰ ਸਮੇਤ ਹੀ ਚਲੇ ਗਏ। People who are like that, who have this level of this consciousness, to them death is not the end. So there is no fear, there is no anything. He just understood and knew that it was time for him to move on, and so he left his body at will. That makes more sense than what we heard. Yeah, I was a little. Yeah, that's why I was telling you it was diluted there, it wasn't right. Yeah. And he's very easy to understand. ਉੱਥੇ ਜੋ ਦੱਸਦੇ ਸੀ ਹੋਰ ਕੁਝ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਜੋ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ। ਕਿੱਥੇ? ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਬਾਬਾ ਉੱਥੇ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਸੀ। ਅੱਛਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਥੋੜਾ ਹੋਰ ਹਿਸਾਬ ਦਿੱਤਾ। ਹਾਂਜੀ। ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਬਹਾਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੁਝ ਪੁੱਛੋ। Bahadur Singh, now you have a name. Huh? Bahadur means like brave warrior. Nice one. Yeah. Do you have a question? ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ। Or maybe if I read Chapchi, I probably don't get the pronunciation right. Is that any problem? ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਜਦੋਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਵੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ, ਜਦੋਂ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹਦੇ ਭਾਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਸਟੇਕ ਕਰਦੇ ਪ੍ਰੋਨਾਂਸੀਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਬੈਡ ਚੀਜ਼ ਹੈ? ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਸਿੱਖ ਲਓ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ, ਤੁਸੀਂ ਸਿਖਾ ਪਰ ਦਿਓ। ਉਹ ਵੀ ਆਨਸਰ ਕਰੋਗੇ ਉਹ ਬੈਡ ਹੈ, ਗਲਤ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਬਸ? ਹੁਣ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਜੁੜ ਰਹੇ ਆ ਨਾਲ, ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਪਰ ਸਿਖਾ ਦਿਓ ਨਾ, ਗਲਤ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਠੀਕ ਨਹੀਂ। ਹਾਂਜੀ। He said it's not a problem that you're learning. The problem is if you stay there and don't continue to get better and try to get it more accurate, and that you should study it so that you're improving it to the point of no one is perfect and you never, but that you don't just allow yourself to say I'm going to do it bad forever, right? If you're doing it, then you kind of progress in it and learn it and get more accurate in the pronunciation as you learn. That's what's important. ਨਾਮ ਜਪੀਏ, ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਪੁੱਛਣਾ। If no one wants to ask anymore, then do you want to? Should he chant more? Or, okay. Now it seems that the world is getting more and more crazy. What could students of Guru Nanak do to help stopping the wars? ਕਹਿੰਦੇ ਦੁਨੀਆ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਗਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਇਹ ਦੁੱਖ ਰੁਕਣ ਲਈ, ਤੇ ਇਹ ਦੁਖੀ ਤੇ ਵਾਰ ਜਿਹੜੇ ਚੱਲ ਰਹੇ, ਜੰਗ ਜਿਹੜੇ ਚੱਲ ਰਹੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੁਕਣ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਕੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ? ਰੱਬ ਨੇ ਇੱਕ ਚੋਜ ਬਣਾਇਆ, ਉਹ ਇੱਕ ਤਮਾਸ਼ਾ ਬਣਾਇਆ, ਔਰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਪ ਤੇ ਪੁੰਨ ਦੋ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਪਹਿਲਵਾਨ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ, ਔਰ ਉਹ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਲੜ ਰਹੇ। ਤੋ ਕਦੇ ਪਾਪ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਪੈ ਜਾਂਦਾ, ਕਦੇ ਪੁੰਨ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਪੈ ਜਾਂਦਾ। ਪੁੰਨ ਮਤਲਬ ਚੰਗਾ, ਬਲੈਸ। ਬਲੈਸ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਜਦੋਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਪ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਪਿਆ, ਤਦੋਂ ਤਦੋਂ ਜੋ ਰੱਬ ਦੇ ਪ੍ਰੇਮੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੱਬ ਦੇ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ, ਔਰ ਫਿਰ ਰੱਬ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਸਰੀਰ ਧਾਰ ਕੇ ਉਹ ਪਾਪ ਨੂੰ ਕਾਬੂ ਕਰਕੇ ਔਰ ਆਪਣੇ ਭਗਤਾਂ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਕੀਤੀ। ਇਸ ਲਈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰੀਏ, ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੁੱਖਾਂ ਦੀ ਨਿਵਰਤੀ ਕਰੋ। The play or the game of the world is two sides, pain and blessing. One is pain, one is blessing. They're always fighting. Sometimes pain is stronger and suffering is stronger. Sometimes happiness and peace and blessings are stronger. And in those times when that prevails, people feel good. When pain and suffering prevail, they don't feel good. In those times of really strong pain and suffering, when the world is like that, then inevitably all of the devotees, all of the bhaktis, all the ones who do sadhana and do prayer to God to make the world a better place or bring more of the blessing and joy and all of that to the world, then they pray. And in that prayer,
Sometimes God answers by sending an avatar or a person. In the old ages, that's what would happen, and they would come and be able to defeat the darkness or the demons or the suffering or whatever it was. And sometimes they would just simply gain the consciousness and spirit through collective prayer to effect a change. And that you'll never be rid of those two, pain or blessing. You can only find a place to pray that whatever is happening, you can ask for in front of the house of Guru Nanak, if that's who you pray, or wherever you pray, that you ask for the blessing of that Guru to bring peace and to bring some sort of blessings to the people who are experiencing that pain, and for that energy to prevail and become stronger than the energy of suffering. It's like good and evil, or light and dark, or you can say it in any ways, but it's the same thing. Basically saying that's the game of the universe, and it doesn't end. This has been going on forever. And it will never end. ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਰੁਕੇਗਾ ਇਹ ਖੇਲ। ਇਹ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਜਿਵੇਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਣਾ ਮਨ ਪਰਚਾਵਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਕਦੇ ਕਦੇ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਮਕਾਨ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਹੈ, ਫਿਰ ਢਾਹ ਲੈਂਦੇ ਹੈ, ਫਿਰ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ, ਉਹ ਖੇਡਦੇ ਪਏ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਇੱਕ ਖੇਡਦਾ ਪਿਆ। So look, if you even watch young kids who are innocent, who haven't been taught anything and know anything, they may make a little house or something out of dirt or sand, and then they'll break it. And the other one will come and break it, and they'll make it again, and they'll break it again. In the same way, the God is watching and creating and destroying and creating and destroying, and this is part of the play. So no, it will never end. ਉਹ ਗੋਡ ਦਾ ਖੇਡ ਹੈ। This is the play of God. ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਜੰਮ ਰਿਹਾ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਮਰ ਰਿਹਾ। One place he's bringing birth, one place he's bringing destruction and death. ਦੁਨੀਆ ਕਦੇ ਘਟੀ ਹੈ? ਕਦੇ ਘਟੀ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਦੀ? ਉਹ ਜਨਸੰਖਿਆ ਨਹੀਂ ਘਟਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇੱਧਰ 2 ਮਾਰਦੇ, ਉੱਧਰ 4 ਜੰਮ ਪੈਂਦੇ, ਇੱਧਰ 4 ਮਾਰਦੇ, ਉੱਧਰ 2 ਜੰਮ ਪੈਂਦੇ। So does that ever change? If you were to count, on one side 4 are born, and then here 4 die, and then here 2 are born, and then here 4 die, and then here 5 are born, and here 1 dies. It's always happening. It will never stop. ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਲਿਖਿਆ, ਦੇਖਣ ਆਇਓ ਜਗਤ ਤਮਾਸ਼ਾ, ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਤਮਾਸ਼ਾ ਵੇਖਣਾ। ਇਸ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਤਮਾਸ਼ਾ ਨਾ ਬਣੋ, ਤਮਾਸ਼ਬੀਨ ਬਣੋ। ਤਮਾਸ਼ਾ ਵੇਖੋ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਤਮਾਸ਼ਾ ਨਾ ਬਣੋ। ਦੇਖੋ ਇਹ ਤਮਾਸ਼ਾ ਹੈ, ਤਮਾਸ਼ਾ ਦੇਖੋ ਇੱਧਰ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਹ ਲੜ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਨੱਚ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਹ ਭਿੜ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਹ ਕੀ ਕਰ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਤਮਾਸ਼ਾ ਹੀ ਹੈ। So Guru Gobind Singh says in one of his banis that I came into this world to watch the play of God, not to participate, not to jump in and be entangled in it and be driven by it. And he said that's why what we're supposed to do is to watch and witness, oh, this is the play of God. Here there's pain, here there's destruction, here there's bliss, here there's joy, here there's prosperity, and all of it exists as the play of God, and we watch it. We don't jump in and become part of that play. I have a question next to the previous question, but the watching is it a lie? A real lie? Just to watch, not participate. This is a real lie? He's not saying don't participate in life. The play of God, not your own life that you just watch. You watch the play of God. Right? Not that you don't participate in life. ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਜਾਣੋ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕਰਮਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਚੱਲ। Your life is going according to its own karma. ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਉਹ ਲਾ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਸ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ। Just like any country has a law that you have to abide by, and if you break those laws, then there's consequences. ਤੁਹਾਡੇ ਮੱਥੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਲਾ ਲਿਖਿਆ। On your forehead is written the laws of your own life and your own actions, and where your restrictions are, and where you are to go and not to go, and what to do, not to do. On your forehead, they say it's written, means on your magnetic body, on your electromagnetic field. ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਲਾ ਅਨੁਸਾਰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਤੀਤ ਕਰੋ। You have to go and live according to the laws of your karma. ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੋਰ ਦਾ ਲਾ ਅਲੱਗ ਹੈ, ਸਾਧ ਦਾ ਲਾ ਅਲੱਗ ਹੈ, ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਦਾ ਲਾ ਅਲੱਗ ਹੈ, ਆਮ ਬੰਦੇ ਦਾ ਲਾ ਅਲੱਗ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਸੰਤ ਬੰਦਾ ਉਹਦਾ ਲਾ ਅੱਡ ਲਿਖਿਆ ਹੈ।
ਆਮ ਬੰਦੇ ਦਾ ਲਾ ਅੱਡ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਚੋਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਲਾ ਅੱਡ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਉਹ ਹਰੇਕ ਦੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਲਾ ਲਿਖਿਆ ਹੈ। In different places, there's different laws for different types of people even. Like police have a rule. You can say rules, not laws. They have a rule that they have to act within. It may be more than what a normal person can act within because they have a different set of rules that they have to abide by. The laws are different for them. Laws are different. He said for a saint or a bhakti or a devotee of God, they also have a different law system written in their destiny that they abide by. ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਗਾਰਡ ਖਲੋਤਾ ਹੈ, ਆ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਲਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਉੱਥੇ ਖਲੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬਹਿ ਸਕਦਾ, ਉਹਦਾ ਲਾ ਹੈ। ਔਰ ਇੱਥੇ ਲਾ ਬਣਿਆ ਆਪਣੀ ਕਲਾਸ ਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਸਕਦਾ, ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਸਕਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਸਕਦੇ, ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਲਾ ਬਣਿਆ, ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਿਆ। ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਲਾ ਬਣਾਇਆ ਕਿ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੁੰਨ ਕਰਮ ਹੈ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਲੈਸਿੰਗ ਹੈ, ਇਹ ਰਾਜਾ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਬਲੈਸਿੰਗ ਘੱਟ ਹੈ, ਇਹ ਪਰਜਾ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਬਲੈਸਿੰਗ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਧ ਹੈ, ਇਹ ਰਾਜੇ ਤੋਂ ਵੀ ਉੱਪਰ ਹੈ। ਤਾਂ ਉਹ ਜਿੰਨੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੋਲ ਬਲੈਸਿੰਗ ਹੈ, ਜਿੰਨਾ ਕੋਈ ਨਾਮ ਜਪਦਾ ਹੈ, ਅਗਲੇ ਜਨਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਉਹੋ ਜਿਹਾ ਲਾ ਉਹਦੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਬਣ ਜਾਂਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨਾ ਨਾਮ ਜਪੋਗੇ, ਜਿੰਨੀ ਦਇਆ ਕਰੋਗੇ, ਜਿੰਨੇ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕਰੋਗੇ, ਓਨਾ ਹੀ ਚੰਗਾ ਲਾ ਰੱਬ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਬਣਾਵੇਗਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸ ਕੈਟਾਗਰੀ ਵਿੱਚ ਰੱਖੇਗਾ। He said, just like in this class, he's the teacher, he's sitting here, I'm translating, helping him, I'm sitting here, you're all sitting there. So this is all like a little teeny microcosm of the law of what's happening in this day or in this class or with this description in this way. That in the same way, whatever you do in your life that's good, whatever you do that's action that is to clean yourself, make yourself prosperous, serve people, uplift people, meditate, devotion, remember God's name, that changes this description of what's on your forehead for your next birth. And when you come into that birth and you're reincarnated, you reincarnate according to that work that you've already done. And the karma is there already. Karma carries with you each lifetime, and that karma is something that is constantly being rewritten and redescribed and rechanged. What he was describing that you were confused about was the play of God. Right? The play of God is what creates pain and suffering, what creates joy and bliss, what creates rich and poor, what creates good and bad, evil and right, saintly, like all of that. He's saying you can get in and say, well, I'm just going to be good. What if your karma is not to be good? What if then something happens and you have to take an action that's considered bad? Then you're not good anymore. But that's not the point. The point is, he says, we try and come and watch the play of God and live our karma and recognize it as it's actually not much of it is in our own hands. There's already a play happening, right? We already are watching that play happening. If you jump in and entangle yourself in the play, then even if you're a soldier, you're going to go to battle. You have to go to battle, but you don't have to entangle yourself in recognizing that, why am I doing this? The ones that do will have suffering, right? The ones that just say, this is the play of God, I have no say in it, this is my duty, responsibility, karma, like he's saying, it's written here, I'm here, this is what I do, I have to do it. And that's a responsibility in that way for them to do that. So they're not entangling themselves in the thought process of good or bad. They're watching the show of what's being put on in front of them and participating only in their level of karma. It's quite a big description. Yeah. Guru Gobind Singh ji ne likhiya, ਦੇਹ ਸਿਵਾ ਬਰ ਮੋਹਿ ਇਹ ਹੈ, ਸੁਭ ਕਰਮਨ ਤੇ ਕਬਹੂ ਨਾ ਟਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਵਰਦਾਨ ਦਿਓ, ਇਹ ਬਲੈਸਿੰਗ ਦਿਓ ਕਿ ਅਸੀਂ ਚੰਗੇ ਕੰਮਾਂ ਤੋਂ ਕਦੇ ਪਿਛਾਂਹ ਨਾ ਹਟੀਏ। ਇਸ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਆਪਣੇ ਲਈ ਲਾ ਚੰਗਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸਾਡੇ ਲਈ ਰੱਬ ਚੰਗਾ ਲਾ ਬਣਾਵੇ, ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕਰੋ। ਉਹਦਾ ਸਾਰੇ ਚੰਗੇ ਕੰਮਾਂ ਦਾ ਮੂਲ ਹੈ ਦਇਆ। So it's very quite simple. Gurwinder Singh wrote this line of this Bani in the scripture, basically that translate as, if you want good things in your life, then you have to act good. There's no other way around that. And that's the law of karma, and that's the law of how everything works. And the more good you do, so the best good thing to do is daya, compassion and mercy. And to recognize everything, as Sir Singh Sahib said, you can't see God and all, you can't see God at all.
And you recognize that compassion in everything, and you act from a sense of compassion, even to those that don't deserve compassion in your life, in your sphere of life, then that's the highest good quality that you could do for someone else, is to be compassionate to them. And when you do that, the more you do that, the more good karma develops for you. In this life, I hope. Yeah. ਕਹਿੰਦੇ ਇਹੀ ਜਨਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਏਗਾ ਨਾ, ਜੇ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ, ਦਇਆ ਕਰਦੇ, ਇਹੀ ਜਨਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਲਾ ਚੰਗਾ ਹੋ ਸਕਦਾ। Yes, definitely. ਰੱਬ ਕਈ ਵਾਰ ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਮਾੜਾ ਕਰਮ ਹੈ ਉਹ ਕੱਢ ਕੇ ਚੰਗਾ ਲਾ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ। ਮਾੜਾ ਲਾ ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। Even your pain and suffering and bad karma can go away while you're dreaming at night. Right? It's just a matter of your actions. The moment it happens, and as it happens, no one's to say who, where, when, but it will happen. ਲਾ ਚੰਗਾ, ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕਰੋ। Just ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਹੀ ਸਿੱਖ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਹੀ ਜੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਦਇਆ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਸੱਚ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਸੰਤੋਖ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਦੂਰ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਕੰਮਾਂ ਤੋਂ, ਤੁਸੀਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦੇ। They believe that even the fact that you came here and that you, in a way, attach yourself to Guru Nanak and learn something about Guru Nanak is probably one of the best karmas you can have gained in your life ever, because without being compassionate in some way in your life, without having daya, without having these qualities, santok and contentment and peace and all of these things, you would never have this opportunity to even go and visit a place where Guru Nanak's chola is and you sat and meditated there, or Guru Ramdas's tank, or these are places of literally people pray around the world their whole life to come here. Why can they not? They have money, they have means, they just don't. And that is part of a good karma also. ਮੁਸਲਮਾਨ ਧਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਾਖੀ ਆਉਂਦੀ, ਇੱਕ ਕਥਾ ਆਉਂਦੀ ਦਇਆ ਦੇ ਪ੍ਰਥਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਿੱਥੇ ਹੁਣ ਮੱਕਾ ਮਦੀਨਾ ਬਣਿਆ, ਉਹ ਮੱਕਾ ਮਦੀਨਾ ਇੱਥੋਂ 80 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਹੋਰ ਅੱਗੇ ਸੀ। 60 ਕੋ ਮਤਲਬ ਕਹਿ ਲਓ 80 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਕਹਿ ਲਓ, ਕਿਉਂਕਿ 1 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਇੱਕ ਕੋਹ ਦੇ ਵਿੱਚ 1.25 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਆਉਂਦਾ। ਚਲੋ 80 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਧਾ ਹਿਸਾਬ ਰੱਖੋ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਮੱਕੇ ਦੀ ਲੋਕ ਯਾਤਰਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂਦੇ, ਆਪਣੇ ਕੇਸ ਲੰਮੇ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕੇਸਾਧਾਰੀ ਹੁੰਦੇ, ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਮੱਕੇ ਦੀ ਯਾਤਰਾ ਦਾ ਫਲ ਮਿਲਦਾ। ਹਜ ਕਰਦੇ ਜਦੋਂ, ਉਹ ਹਜ ਕਹਿੰਦੇ, ਆਪਾਂ ਯਾਤਰਾ ਕਹਿੰਦੇ, ਉਹ ਇੱਕ ਹੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕ ਰਹਿਬਾ ਨਾਮ ਦੀ ਔਰਤ ਸੀ, ਉਹ ਮੱਕੇ ਦੀ ਯਾਤਰਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤੁਰੀ, ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਮੱਕਾ ਸੀ ਉਹ 80 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੀ ਦੂਰੀ 'ਤੇ ਸੀ। ਤੇ ਉਹਨੇ ਦੇਖਿਆ ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕੁੱਤੀ ਪਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੇ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਨਮ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ, ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਜਨਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਤੇ ਉਹਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਉਹਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਜਨਮ ਦਿਵਾਇਆ, ਔਰ ਜਦੋਂ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਨਮ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਕੁੱਤੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਉਹ ਮਰਨ ਲੱਗੀ। ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਪਿਆਸ ਲੱਗ ਗਈ, ਜਿਵੇਂ ਬੰਦਾ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਉਹਨੇ ਵੇਖਿਆ ਪਾਸ ਖੂਹ ਹੈ, ਤੇ ਖੂਹ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਣੀ ਕੱਢਣਾ ਸੀ, ਨਾ ਰੱਸੀ ਸੀ ਨਾ ਡੋਲੂ ਸੀ। ਉਹਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਵੀ ਇੱਕ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕੁਛ ਬਣਾ ਕੇ, ਕੋਈ ਭਾਂਡਾ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਲਾਗੇ ਪਿਆ ਹੋਏਗਾ ਟੁੱਟਾ ਜਿਹਾ, ਜਿਵੇਂ ਹੁੰਦੇ ਕਈ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਭਾਂਡਾ, ਆਪਣੇ ਕੇਸ ਕਤਲ ਕੀਤੇ, ਉਹਦੀ ਰੱਸੀ ਬਣਾ ਕੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਣੀ ਕੱਢ ਕੇ ਉਹ ਕੁੱਤੀ ਨੂੰ ਪਿਲਾ ਦਿੱਤਾ। ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕੇਸ ਕੱਟ ਲੈਂਦਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਮੱਕੇ ਜਾਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹ ਮੱਕੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਹੁਣ ਉਹਨੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਕੇਸ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤੇ, ਮੁੰਨ ਦਿੱਤੇ, ਤੇ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾ ਦਿੱਤਾ ਕੁੱਤੀ ਨੂੰ। ਉੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ 60 ਕੋਸ ਮੱਕਾ ਮਿਲਿਓ, ਦੇਖਦਾ ਆ ਕੇ ਕੰਮ। ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ, ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਖੁਦਾ, ਮੇਰੀ ਯਾਤਰਾ, ਮੇਰਾ ਹਜ ਇੱਥੋਂ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੇ। ਵਾਪਸ ਮੁੜਨ ਲੱਗੀ, ਮੱਕਾ ਜਿਹੜਾ 80 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਹੀ ਆ ਗਿਆ, ਚੱਲ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਿਆ, ਐ ਲੈ ਤੇਰੇ ਕੋਲ, ਤੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ। ਇਹ ਦਇਆ ਦੇ ਬਾਰੇ ਇਸਲਾਮ ਧਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਾਨੂੰ ਉਦਾਹਰਨ, ਇੱਕ ਕਥਾ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। Very beautiful story from the Muslim faith, he said, where when they go for prayer to go to Mecca once a year, they have to grow their hair. They're not allowed to cut any of the hair on their body.
So there was a lady who was going, and she was on the journey to Makkah, and they were almost 80 kilometers away from Makkah. And along the side of the road, she saw a dog giving birth. A female dog was giving birth to babies, right? And the babies weren't coming out. She was crying in pain, and the babies were stuck. And so she went over to try and help the dog, because she had daya, she had compassion, she had mercy. She saw this dog in pain, just a street dog, but it was in pain. So she helped, and she facilitated and got the little puppies to come out, and they all came out. And as the last one came out, the mother dog almost died. She was exhausted, and there was really hot, and there was no water, and there was nothing for her to drink. And so this lady was looking around, and she saw there's a little kind of well of water nearby. She went to the well, looked in, there's no rope, there's no system to put anything down and bring the water up. So she cut her hair, big long braid she had kept for the whole process of going to this spiritual journey for Makkah. She cut her braid, and she made small pieces, and then tied it around a little clay thing and lowered it down in and pulled some water up and gave it to the dog and saved the dog's life. And she knew what she had done. She's a very devout Muslim. And she came back to the road, and her family was saying, let's go. And she said, I can't go. My journey stops here. I cut my hair. I broke the rules. I had to save this dog. So she closed her eyes and said a prayer that whatever it was up until this point, my yatra is finished. I can't go further. I cut my hair. I saw this dog in need, and I served them. And please forgive me, and maybe next time I can do it properly. And she turned around. And as she turned around, 80 kilometers away, Makkah appeared in front of her, came right in front of her. And she had the full vision and blessing of Makkah, like she didn't have to go there any further. She couldn't miss it, because she was going back this way, and Makkah became in front of her. It moved from where it was and appeared in front of her to show in her heart that she had daya, she had compassion, she had an understanding, and she was pure. She didn't try and fight the rule. She didn't say, well, I served the dog. She said, whatever I did out of compassion. I'm sorry I broke the rules. I know I cannot continue, so thank you, and make whatever I did fulfilling up to here. Then she turned around to go home, and there's Makkah in front of her face. ਜਿਹਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਦਇਆ ਨਾ, ਉਹ ਤੀਰਥਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤੀਰਥਾਂ ਨੂੰ ਮੱਥਾ ਟੇਕਾਂ। ਪਰ ਜੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਦਇਆ ਆਵੇ ਤੇ ਤੀਰਥ ਉਲਟਾ, ਉਹ ਤੀਰਥੀ ਨੂੰ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦੇ। Whoever has daya or compassion in their heart, real true compassion in their heart, he says normal people, they go to the tirthas, they go to these special sacred holy places to have their darshan and their vision, to have the feeling of the vibration of those places, right? Who has real compassion in their heart, those places come to have their darshan. The places themselves will go to them. ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਿਖਿਆ, ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਨੇ ਵੀ ਲਿਖਿਆ, ਬਲਹਾਰੀ ਤਿਨਾ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਸਰ ਨਿਭੰਦੇ, ਬਲਹਾਰੀ ਤਿਨਾ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਲਹਾਰ ਜਾਵਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੁਭ ਗੁਣਾਂ ਦੇ ਧਾਰਨੀ। In Gurbani it's even written that, I am a sacrifice, I bow my head and I give absolute reverence and respect to those people who have this daya in their heart, who have this ਤੁਸੀਂ compassion. ਧਰਮੀ ਤਾਂ ਬਣ ਸਕਦੇ ਜੋ, ਧਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੱਕੇ ਤਾਂ ਬਣ ਸਕਦੇ ਜੋ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਚੰਗੇ ਗੁਣ ਨੇ। ਇੱਕ ਸਾਰ ਕਿਤਾਬਲੀ ਗ੍ਰੰਥ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਧਰਮੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ 10 ਗੁਣ ਨੇ, 10 ਗੁਣ ਨੇ। ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਨੇ? ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਖਿਮਾ, ਅਹਿੰਸਾ, ਦਇਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ, ਸਤ ਬਚਨ, ਤਪਦਾਨ, ਸੀਲ, ਸੌਚ, ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਬਿਨਾ, ਧਰਮ ਲਿੰਗ 10 ਜਾਨ। ਪਹਿਲਾ ਇਹ ਖਿਮਾ। ਖਿਮਾ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕੋਈ ਛੋਟੇ ਨੇ ਗਲਤੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਜੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰੋ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮਾਫ਼ ਕੀਤਾ। Forgiveness. ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਖਿਮਾ। He said there's a granth that talks about if you want to be any sort of firm in your... Is Sarvalo Granth the same? ਨਹੀਂ, ਸਾਰ ਕਿਤਾਬ ਸਰਬਲੋ 'ਚ ਵੀ ਆਉਂਦਾ, ਸੇਮ ਹੀ ਹੈ। He says that there's a granth that's written that says you want to be firm in your dharma and a real person of dharma, then you have to have virtues. Virtues are qualities, gunas, the guns they're called, there's good qualities, positive qualities.
And he said, what are those 5? There's 10 that they list. What are the 10 qualities of virtues? The first one is forgiveness. When someone does something wrong to you and they come to you and they say, I'm sorry, I made a mistake, you say, don't worry about it, no problem, right? That's forgiveness. If you don't have that quality, then then you are without virtue, right? Virtue is to have the quality. And the quality, first one is forgiveness. दूसरा अहिंसा. Second one, अहिंसा. हिंसा मतलब किसी ਨੂੰ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ. means you don't cause suffering to anyone else. ਕਿਸੇ ਦਾ ਮਨ ਨਹੀਂ ਦੁਖੀ ਕਰਨਾ. You don't make someone even think bad things about you or something else or anyone. Suffering. मृद. तीसरा मृद. क्षमा अहिंसा दया मृद. मृद मतलब Daya. क्षमा अहिंसा दया Daya. मृद. दया तीसरा. The third is daya, which we've been talking about, compassion चौथा मृद. or mercy. मृद मतलब मीठा बोल. The fourth one is sweet speech. आगे कितने Sweet speech. चार हो गए. आगे सत वचन. सच बोलना. The fifth one is speaking the truth. ਅੱਗੇ ਹੈ ਤਪ. ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਦੁਖੀ ਕਰਨਾ, ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਸੁਖ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ. The other one, the sixth one, is bringing pain to yourself and bringing peace to other people. You don't get yourself in a situation where you feel good and others feel bad. You put yourself in the position to feel bad and you let others feel good. ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਹੈ ਦਾਨ. ਦਾਨ ਕਰਨਾ, ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਕੁਝ ਦਾਨ ਕਰੋ. ਵਿਦਿਆ ਦਾ ਦਾਨ ਕਰੋ. ਵਿਦਿਆ ਦਾ ਵੀ ਦਾਨ ਹੈ. ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾ ਦਿਓ, ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਦਾਨ ਹੈ. Dawn means giving to someone something else. So you can give them money, but you can also give knowledge to someone. You can teach someone something that will serve them the rest of their life. So the quality of virtue of giving, sharing something with someone that will make their life better. ਦਾਨਾ ਸਿਰਦਾਨ ਨਾਮ ਦਾ. ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਾਮ ਜਪਾਉਣਾ, ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਦਾਨ. The highest giving you can give is teach someone how to chant the name of God, and they can chant it forever themselves. ਸੀਲ. ਸੀਲ ਮਤਲਬ ਠੰਡਾ ਸੁਭਾਅ ਰੱਖਣਾ. ਠੰਡਾ ਸੁਭਾਅ. ਮਨ. Okay. A cool mind or a cool heart. Cool-minded, cool heart means not reactive. ਸੌਚ. ਸੁਚਮਤਾ ਰੱਖਣੀ. ਬਾਹਰ ਵੀ ਔਰ ਮਨ ਵੀ ਸੁੱਚਾ ਰੱਖਣਾ. Sucham is like cleanliness, but cleanliness of the mind, cleanliness of the body externally, and cleanliness of the body internally. ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਬਿਨਾ. ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਕਿ ਮਨੀ ਆਏ ਔਰ ਮਨੀ ਆਏ ਔਰ Greedy. Trishna means greed. That like when you have something, you're not constantly hungering for more. ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ 10 ਚੀਜ਼ਾਂ, ਉਹ ਪੱਕਾ ਧਰਨੀ ਬੰਦਾ. These 10 things are the qualities of a very dharmic lifestyle or dharmic person. ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਨਹੀਂ. Whoever doesn't have them, then they're not that dharmic of a person. Simple as that. ਤੁਸੀਂ ਧਰਮੀ ਬਣਨਾ, You want to become a dharmic person? ਫਿਰ ਦਇਆ ਕਰਿਆ ਕਰੋ. Then have compassion. One quick question. About one of the qualities, I didn't understand it correctly. You said that you need to do good for other people and bad for you. No, you don't do bad for you. Means in any situation, if there's a situation where there's a possibility, let's say you are starving and you're with one person and there's one piece of bread, you give it to them. You don't eat the bread and say, I'm also starving. No, you say, oh, here, you eat the bread, you be happy, I'm okay. Yes, that's a quality. That's a virtue. ਇਹ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਸਮਝਾ ਰਹੇ ਆ. Wow. ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀ ਸਿੱਖੀ ਆ ਤੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਵੀ ਸਿੱਖੀ ਆ. ਤੇ ਆਦਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ, ਦਸਮ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਸਰਬਲੋ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ, ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ, ਭਾਈ ਨੰਦ ਲਾਲ ਤੇ ਹਨੂਮਾਨ ਨਾਟਕ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਗ੍ਰੰਥ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੜ੍ਹੇ ਆ. ਹੁਣ ਸਰਬਲੋ ਗ੍ਰੰਥ ਦਾ ਭੋਗ ਪੈਣ ਵਾਲਾ. ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦਾਂ ਫਿਰ ਇਹ ਗੁਰ ਇਤਿਹਾਸ, ਸੂਰਜ ਪ੍ਰਕਾਸ਼, ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦੀ ਕਥਾ ਸਿੱਖਣਗੇ ਕਿ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਕਰੀਦੀ ਹੈ. ਤੇ ਇਹ ਸਾਡੇ ਐਸੇ
ਇੱਕ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਤਿਆਰ ਹੋਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਥਾ ਕਰਕੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦਾਨਾ ਸਿਰਦਾਨ ਨਾਮ ਦਾਨ ਦੇ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਲੈਸਿੰਗ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਤੇ ਚਲੋ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਛੁੱਟੀ ਕਰ ਦਈਏ, ਪੁੱਛ ਲਓ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। Is that okay for him to give a holiday here? Free, let you be free now? I mean, do you have anything else pressing to ask? ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਹੁਣ ਭੋਜਨ ਖਾਓ ਤੇ Now you guys should go eat something and rest a bit, and we'll leave in about an hour. ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਦੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੀਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਘਰ ਅਗ ਜਾਵੇ ਨਿਹਾਲ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਕਾਰਾ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਨਾਰਾ ਹੁੰਦਾ, Wants to teach you a jakara. ਜਿਵੇਂ ਹਰੇਕ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਜੈ ਹਿੰਦ, It's like Hindus say Jai Hind. It's like a ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ slogan. ਨਾਰਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਅਮਰੀਕਾ ਦਾ ਕੀ ਨਾਰਾ? Yeah. ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦੇ ਆ। ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਹਿੰਦੂ ਧਰਮ ਦਾ ਵੀ ਜੈ ਮਾਤਾ ਦੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪੋ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਨਾਰਾ ਹੁੰਦਾ। Everyone says different things. ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਇੱਕ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਵੀ ਨਾਰਾ ਵਾ। One of the Sikh ones is like this. ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। Sat Sri Akal. ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਕਹਿਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੌਖਾ ਸਿਖਾ ਦੇਣਾ। He'll teach you a very simple one. ਬੋਲੋ ਬੋਲੇ ਬੋਲੋ Everyone say Bole. ਸੋ ਨਿਹਾਲ Nihal. ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। Sat Sri Akal. ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਬੋਲਣਾ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ। Sat Sri Akal. One person says Bole Sonihal and everyone answers Sat Sri Akal. ਤੁਹਾਡੇ ਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਕਹੇਗਾ ਬੋਲੇ ਸੋ Who's going to do the Bole Sonihal out of all of you? ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਇਹ ਨਾਰਾ ਵਾ। ਚਲੋ ਬਸੰਤ ਸਿੰਘ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ। Now Basant Singh, you. Bole Sonihal. Boli Sonia. ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂ ਇਹ ਨਾਰਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਖਾਲਸੇ ਜੋ, ਤੁਸੀਂ ਖਾਲਸੇ ਦੀ ਭਰਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। Because remember yesterday he said you're Khalsa and he explained why you're ਖਾਲਸੇ ਦਾ Khalsa. ਨਾਰਾ ਵੀ ਸਿੱਖੋ। You have to learn the ways of the ਉਹਨਾਂ ਨੇ Khalsa. ਕਿਹਾ ਨਾਰਾ ਜਬ ਮਾਰੇ ਤਬ ਨਿਕਲਤੇ ਪ੍ਰਾਨ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਨਾ ਕਾਜੀ ਨੂਰਦੀਨ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਅਹਿਮਦ ਸ਼ਾਹ ਅਬਦਾਲੀ ਆਇਆ ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹ ਸਿੱਖ ਕੌਣ ਹੁੰਦੇ ਆ? ਤੇ ਉਹ ਕਾਜੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਕੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾਰਾ ਜਬ ਮਾਰੇ ਤਬ ਨਿਕਲਤੇ ਪ੍ਰਾਨ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹੋਰ ਤੇ ਗੱਲ ਛੱਡ, ਇਹ ਜਦੋਂ ਨਾਰਾ ਮਾਰਦੇ ਆ ਨਾ ਤੇ ਪ੍ਰਾਣ ਕੱਢ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਏਡੀ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਬੋਲਦੇ ਆ, ਡਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰ। He said there's one of the famous invaders from the Turks that came and invaded India, and they asked one of the leaders of them when they came in, said, who are these Sikh people that everyone's talking about? Who are these Sikh people? What can they do that's so great? And one of his advisors answered him, you don't have to know anything about them. The moment they shout with that thing that they say before they go into the battle, everyone shakes in fear. Like you're going to hide because it makes you scared, just the sound of their voice. ਅੱਜ ਵੀ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਹੈਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਵੱਡੀ ਵੱਡੀ ਮੁੱਛਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੁੱਛਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। Now we even have a Sikh that has this huge mustache that ਉਹ curls way ਸ਼ਬਦ up. ਕਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਣਾ, ਨਹੀਂ ਉਹ ਭੰਗੜ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਕਿਹੜਾ? ਵੱਡੀ ਵੱਡੀ ਮੁੱਛੀ। ਹਾਂਜੀ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਸਾਰਾ। ਛਤਰਦਾਰੀ। ਨਹੀਂ ਉਹ ਨਾਰਾ ਜਬ ਮਾਰੇ ਤਬ ਨਿਕਲਤੇ ਪ੍ਰਾਣ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਵੱਡੀ ਵੱਡੀ ਮੁੱਛੀ, ਆਂਖੇ ਹੈ ਲਾਲ ਜਿਨਕੀ, ਇੱਦਾਂ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦਾ। ਉਹ ਸਾਡੇ 'ਚ ਅੱਜ ਵੀ ਇੱਕ ਸਿੰਘ ਹੈਗਾ ਜੈਬ ਸਿੰਘ, ਤੇ ਉਹ ਮੁੱਛਾਂ ਐ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹ ਜਕਾਰਾ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਨਾ ਇੱਦਾਂ ਬੈਠੇ ਹੋਈਏ, ਤੇ ਉਹਨੇ ਜਕਾਰਾ ਇੱਧਰੋਂ ਆਉਣਾ ਤੇ ਜਕਾਰਾ, ਸਾਰੇ ਡਰ ਜਾਂਦੇ ਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਜ ਵੀ ਸਿੰਘ ਹੈਗਾ, ਕਿਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ। There's even Sikhs these days, some of his students, one of the students that stays with him